in ear kāālōt tok bwe jen bar juon alen wate im katak kake iuṃwin jeḷā an rūtto ro ad, eñṇe Odenkiek. Naan in Odenkiek ej juon ainikien mej eo im ej bōktok juon iaan kōṃadṃōd ko ilo mej. Āinwōt ke ewōr jiljino laajrak in mej ko armej rej bōki kōn kōṇaan ko aer make. Juon in jej katak kake ilo iien in. Juon in ḷokkobōro, make toto kōj im urōt mour ko ad make. Juon ṇe lōke, wōtlọk jān ni ko reutiej tubare laḷ im mej. Juon ṇe epua, kwōj mour wōt im likiio ak kwōpeḷọk kōn wa lọmeto im make kọkkure mour eo aṃ. Elōñ kain mej rūtto ro rekar ṇa etaer im juon iaan āt kein wōj ilo mej kein, eñin jej katak kake ilo jọteen in rainin āinwōt aer itok kajjitōk kijjien. Naan eo in Odenkiek. Odenkiek, kain mej rot ṇe kwōj make tulọk im mej, maḷoñ im mej, ñe ejab lukwōj juon dekā kileplep ṇae kōn waaṃ, ej ṃōj in ak kōtḷọk bwe en turaak eok ñan kapin lọmeto. Ewōr etan mej ippān rūtto ro. Ejjab baj watōk itōm āt in mej ak ewōr etan mej. Mejān atabuñ, pād eo im nañinmej im mej. Eḷaññe mej ko wōj me rej itok ejjab ilo iaḷ in mejān atabuñ, ekwe elōñ etaer. Āinwōt rainin, jej jeḷā ke kwōmaroñ jab nañinmej im mej, ak kōn aṃ inepata kwōlukwōj būruōṃ. Etan mej ṇe ḷokkobōro. Lōke jān jokwe reutiej im tubare laḷ im make mej, rej kōn kōṃṃane ilo raan ko. Make bukwe ānbwinnier, ekwe rej ṇa etan uror. Ak ñe mej jab in jej katak kake, ekwe ej Odenkiek, mej ilọmeto, ak ilọjet, kōn kilaan tulọk im maḷoñ, eḷaññe ejjab kōtalik eok make kōn juon dekā laḷ kileplep eo me kwōj jab maroñ jeḷate eok ak kwōj etal ñan aṃ jako. Ekwe etan kain mej rot ṇe Odenkiek. Program in ekar jab bōktok nañinmej kein rekar kajjitōk kaki im kōmeḷeḷeiki kōnke jen kōṃṃani. Ejjab meḷeḷe eo in. Ekar kōṇaan kōmeḷeḷeik kajjitōk in ekar itok kōnke jen maroñ uwōta im kōjparok mour ko ad make bwe mour ko ejjab ad wōt ak an Ri-Kōṃanṃan eo ear kōṃanṃan kōj. Im eḷaññe jej urōt kōj make, ekwe jej pojak ñan iien ekajet ekkar ñan adwōj jeḷā. Rainin make eḷaññe kwōj itōn lukwōj būruōṃ im rejbwe eok im bōkḷọk eok ñan court, kwōnaaj kalbuuj. Ejja bar āinwōt ijo jej kōttōpar-ḷọk, eḷapḷọk. Bwe kalbuuj eo ejjeḷọk jeṃḷọkin. Innām armej rein rekar letok kajjitōk in aer ikijjien naan in Odenkiek. Ewōr ad tōmak ke rekōṇaan bwe program in en kōmeḷeḷeiki bwe ro ekkā aer lōke Odenkiek, ḷokkobōro im urōt er make, ren jouj in bōjrak jān ḷōmṇak bōdbōd kein rej iñaakḷọk ippāer ilo kilaan kadek im men ko āierḷọk wōt. Jej aikuj kōjparok mour bwe mour eaorōk. Im rūtto ro, jet kein aer naan in kapilōk rekar jurōk er ilo jeḷā ko aer ilo tōre in pitōk pein bubu im jiṃṃa in me jej katak kake im maroñ kōmeḷeḷeik doon bwe jen jab añūri ak raḷọk ñan e bwe jenaaj jorrāān ilo iaḷ in mej lōñlōñ kein repojak ñan kōj jabdewōt iien. Ekwe jenaaj eṃṃakūt jān jabōnkōnnaan in Odenkiek, ak eḷaññe ear jab ju būruōṃ, ajādik tok ṃōk ñan Alele bwe Alele eo en kōṃanṃan kōjeiōṃ jān iien ñan iien, to āinwōt aṃ tarpok im jañin bōk meḷeḷe ikijjien kōmeḷeḷe kein.